Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya para subscriber, pemirsa setia dari channel kami Ramuan Sahabat Herbal. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda agar diberikan panjang umur, sehat selalu, dan murah rezeki. Bagi Anda semuanya yang memiliki masalah dengan kondisi pernafasan, terutama saat Anda tidur ya, nah, hal itu dinamakan dengan mendengkur atau ngorok. Mungkin di daerah sampean Anda semuanya memiliki bahasa yang lain ya, yang tidak sama, tapi istilahnya sama, ngorok ya. Nah, Anda tidak usah bingung lagi, ada terapi paling efektif dengan bahan alami, bahan dapur ini, yakni dengan bawang putih. Caranya bagaimana? Saya akan kupas tuntas tentang cara penggunaan bawang putih ini ya, serta pemanfaatan dan kandungannya. Kenapa bawang putih ini bisa menyembuhkan penyakit mendengkur itu? Karena mendengkur itu termasuk penyakit ya. Dengan adanya pernafasan yang kurang lancar, hal itu juga sangat mengganggu kondisi kita tidur, bahkan orang yang di samping kita. Mungkin ya teman di samping Anda juga mendengkur, Andanya pasti terganggu. Nah, saya sarankan untuk mencoba pengobatan alternatif ini. Tapi sebelum itu, jangan lupa untuk ketik tombol subscribe-nya ya di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering agar Anda tidak ketinggalan info-info dan tips menarik tentang kesehatan yang selalu saya bagikan setiap harinya sobat. Nah, saya jelaskan ya, mendengkur itu apa? Mendengkur tersebut adalah struktur rileks ya di tenggorokan ketika mulai bergetar dan mengeluarkan suara ya yang sangat sensitif. Oke, jadi suaranya tidak enak juga. Ada penelitian menyebutkan 90 juta orang di Indonesia memiliki masalah dengan tidur yang mendengkur, hampir dari sepertiga dari jumlah popularitas di Indonesia ya. Nah, sangat mudah dengan bawang putih ini. Kenapa bawang putih ini dapat mencegah penumpukan lendir ya yang ada pada radang sistem pernafasan di saluran hidung kita. Hal itu akan membuat nafas kita menjadi lancar dan tidak lari ke mulut dan tidak mengeluarkan suara yang mendengkur. Cara pengaplikasiannya sangatlah mudah. Anda tinggal mengkonsumsi bawang putih ini 1 kali sehari ya, sebelum tidur malam. Hal itu akan membuat efek hangat pada tenggorokan kita. Tapi jangan lupa untuk sikat gigi agar nafasnya tidak bau saat bersama dengan pasangan. Efek rileksnya akan membuat tenggorokan kita serta lendir yang ada pada tenggorokan kita akan hilang. Bagian penyakit sinus atau hal apapun pada penyakit saluran pernafasan akan sembuh dengan bawang putih ini. Hal ini sudah sangat efektif dan alhamdulillah banyak orang ya yang tidurnya mendengkur mencoba terapi ini sudah sembuh. Oke, bagikan video ini agar banyak orang yang mengetahui cara-cara untuk mengatasi penyakit mendengkur dengan cepat agar tidur tidak terganggu, Anda pun tidak terganggu, dan Anda juga tidak mengganggu tidur orang lain. Oke, terima kasih sobat, semoga bermanfaat. Sharekan ya agar banyak yang tahu. Like juga, selalu komen dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.